tusabe. Nyasaye tata umwana no mwikomo che twakira sore kinga kikinga okugusaba umutoria umuyega twakicaga gukonya kikanisa cyeito kuranche Nyasaye oreto murembe oreto bwachani tokore buya tokokorera emirimo oirane otoito gotimoka birayuwa make Nyasaye kuranchoro bichinkoro cy'abana ba mintu barega bakakatwa korire umuyoyiga nasayo make siri y'umwana wa Yesu Kristo oyo rumotorio ito Yanda batebi abana ba mintu bu science businini enga kieria tuaregwa ku bu science 1 2 kero to ikira asegete buna motoro chega nje n'abana ba mintu nenduwe ne barongoga tuaga kwanera ari tokunya kubona ni ndugu no tigareti kende no begete kende no twanchaine kero gwa ikirega umwana ominto tiakunya gokora bekubusansi umanyanga kyukurusie chatege nga kyosura gutige ngento na kinyageta utige ngento oira nenka kubwate bintu mubuko sisi ni watu tunapendana wacha relax mutulie tujipange bono ntegere nkuwa na mangana aberuka egentege tangani mwana ominto miwa Silvanus Osoro the majority whip oyonera tubwate umusacha ore kranja kiaba chumba ababonsipi oyo tanda kuwa na ntegerere omushimiwa na aro musacha tubwate ku Runyanza kurukunga Raila Amolo Odinga Raila no mu science keraro cheze bintu birago kirakiri moko igwo chakire gukwana ige bintu byasambira sigete ndave ko batebiga neba kurudi nkora sigete keroro cyase bintu bire kenda ngora nyore bintu irana swase kuarenge kugichaba na inchi abanyore bintu wasoro ba bintu ba. My brother Osoro, we will walk with you, we will stand with you, we will support you as long as nkoruwanererore abantu ababechi kanisa bune Pentecosto inanye korwa musacha gusengima ogojangira PH rero naye kuaba inyoire. And that's the reason why we are here to support one another. Lastly, Mheshimiwa ndugu yane Obadia chikura buna chierete njemwanya kondra yingocha kumuruani usekumuruse binera inje I'm doing my things no murembe egeko eranero chore tuko bumuchu ense buna Nyasare ga togo saba nero go choro murai Obadia na beko nyare kanuirane gosetuirana Nyasaye okumenkia decision atobo ngambi bako bese igo timoe chanda ngango koruana njoma etaka eliri estadio nanyorire na anda bana ba mindu mante binga tintama imbaro rekando umaete lerongwo tanganira kubaikira mapema lakini nguba mentane na ande kende iguru egarmoro ngantune chindu otherwise dina arugwa ka siasa estadio no je estadio enero tuaga achire ero na agachire inje na change ero ngo je estadio ri agachire ibona gora nyore bintu ngonya gukora ngonya go change bire. I want to wish you the very best. All members of parliament mwachaga abasane baitu mwaruko Nyamira akintu aba machoge twanchaine moro angangikia baga moro angankinga ibererandi yoga aba machoge na bagukwania abageniga gusaba na baminto bake tebi abachumba baminto ngana otorama abantu bamintengra batige besa ga unangu ikaransa mu commissioner yagi commissioner gwakira sana okoroka riko bange bintu bya ukorunse serikali mbuyege ndeta ko bange bintu. We wish you well too in whatever you are thinking. Mbuya mono Nyasaye abaseseni tuachire ne chibesaga mo baisa gukumia bashirika be kanisa ngotiga tori chibesaga chibakonye chire Pentecostal churches of our country to the next level. Nyasaye abaseseni musabere Kenya flood chira nense mbuya mono museseni we mwensa sana.